realizowały konkretne cele gospodarcze, czyli infrastruktura realizująca konkretne cele gospodarcze, zintegrowane również projekty. Tak mniej więcej to wygląda. Nie powiem, ile tego będzie, ile będzie środków, to się okaże na początku przyszłego roku, ale miejmy nadzieję, że jeszcze wiele naszych projektów zostanie zrealizowanych. Myślę, że w imieniu zarządu województwa wszystkim, którzy wykazali się determinacją, bardzo chciałbym podziękować za uczestnictwo w naszej konferencji. Jesteśmy po 4 latach. Spotkamy się pewnie w kolejnych odsłonach. Bardzo dziękuję za uczestnictwo wszystkim, którzy przygotowali to. Dziękuję bardzo. Obiecałem, muszę się usprawiedliwić. Obiecałem informację, wiecie Państwo, że się ścigamy, cały czas te słupy nas prześladują. Część wniosków o płatność, które dotyczą EPO, w tej chwili nie weryfikujemy. Pan dyrektor jeszcze ale to jest nasza decyzja, żeby zająć się przede wszystkim największymi wnioskami, te, które są ponad 1 000 000 złotych, które dużo rozważą. Niestety te, które są mniejsze, muszą troszkę poczekać, ponieważ zasób administracji nasz jest też ograniczony, a chcemy jak najwięcej środków pozyskać, więc priorytetowe są te, które są największe. I tak będzie jeszcze przez miesiąc. Także prosimy o cierpliwość, prosimy o wybaczenie, ale to ja jestem powinien, jeżeli ktoś chce kontynuować w innego, to nie. Ale zrobimy wszystko, żeby te wnioski oczywiście w miarę systematycznie realizować i refundacji. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, lunch ubrany, to znaczy na piętrze. Zapraszamy na lunch, oczywiście współfinansowany z Europejskiego Funduszu Rozwoju. Absorpcja, proszę.